Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet. I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across Upolu and Savai'i. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa Mtala, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your Mtala account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For Mtala, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa Mtala, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your Mtala registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your Mtala account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan. Ekalesia e Mikisi Samoa, e pele oe i le loto. O maia se ka ko momoli la au i fuga. Ua e tai fofo i uta, malo afua ua maua, le Atua ua faafetai tele, ua. ua sapaia fatua eleele le laulau sasaa o le faiva le soifua lea ua mataina ua tini pa o le uto malo tausala. Ua e tai fo'i uta malo afua ua maua le Atua ua faafetai tele ua sapaia fatua eleele le laulau sasaa o le faiva le soifua lea ua mataina ua tini pa o le uto malo tausala. Aue aua lava ne ia te i matou i o vae Aia tuuina atu ia oe le viiga ma le mamalu aua o oe o le tupu o tupu le mataisau oe o mea uma ua papatiso ai le Metotisi i faamanuiaga. Malo o le masuisui le faatoatoa i le galuega o lea ua toe nei o se aga taunuu tamo'omo'oga i le faitauga o le 2000 le 2000 tausaga o le alofa Samoa se'i sisia e ia le fu'a o le saolotoga. Malo o le masuisui le faatoatoa i le galuega o lea ua toe nei o se aga taunuu tamo'omo'oga i le faitauga o le 2000 le 2000 tausaga o le alofa Samoa se'i sisia e ia le fu'a o le saolotoga. Aue aua lava ne ia te i matou i o vae Aia tuuina atu ia oe le viiga ma le mamalu aua o oe o le tupu o tupu le mataisau oe o mea uma o papatiso ai le Metotisi i faamanuiaga. Aua lava ne ia te i matou i o vae Aia tuuina atu ia oe le viiga ma le mamalu aua o oe o le tupu o tupu le mataisau oe o mea uma ua papatiso ai le Metotisi i faamanuiaga. Ekalesia e Mikisi Samoa e pele oe i le lotu o maia se ka momoli lau i fuga. Ua e tai fo'i uta malo afua ua maua le Atua ua faafetai tele ua sapaia fatua Ia, viia le Atua i lenei itula o le afiafi. Ia o le tatou polokalame masani lenei, ia o le Laoai e le Tupu. Ia i lenei foi afiafi, le aso Lulu, ia o aso ia lea e faagasolo atu ai le tatou polokalame masani lenei. Ia o le Laoai e le Tupu, le aso Gafua ma le aso Lulu, ia i vaiaso taitasi, ia i le taimi masani lava faapenei le 7 i le afiafi. Ia o lea e auina atu ai le tatou polokalame lea, ia o le Laoai e le Tupu. Ia, e fiafia foi la e faatalofa atu ai. Fai ai lou leo e fai ma fofoga taumoli i susuga le Faatonu, Pastor Mike Bureta, ia aemaise foi lenei auaunaga o le Global Kingdom TV Channel, matou te faatalofa atu ai, ia ma le agaga faaaloalo, ia i lau tapuaiga Samoa i lenei itula o le aso. O ou paia ma ou sa ma ou faigata, ia o le a le toe oo i ai ia se matou faamatalaga i lenei afiafi, o a le toe ai se poto ma se vave, ia na te toe auauina ou paia Samoa. Ae aumaia le paia na afua ai paia uma, le paia o le Atua, ma te toe faatalofa atu ai, ia ma le agaga faaaloalo tele, ia i lenei itula o le afiafi. Ia malo soifua manuia, malo le lagi e mama, malo foi le faatoatoa i feau ma galuega, ia o lenei aso ua faaiuina, ia i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia le gata foi lea, o le aufaigaluega totofi a le Atua o lo o faapena ona faatuna paulia ia i itu e fia o le lalolagi nei, i atunuu mamao, ia faapea foi totonu o Aotearoa nei ma Samoa, ia ma isi atunuu o le Vasi Pasifika. Ia, momoli atu le faamalo ia ia te outou auauna a le Atua. Faafetai tatalo, ia o lau tatalo, ia lea o lo o manuia ai ia faiva ma ma lavasiga o lenei aso i alo ma tama fanau a Samoa, ia aemaise foi o nei auaunaga, ia ma nisi foi auaunaga alo ma tama fanau a Samoa, ia le au kerisiano, le tino Keriso, uo ma paaga le Global, ia aemaise foi aiga ma uo ua faapena ona fiafia pea, ia e maimoa mai ma matamata mai, ia i lea afiafi ma lea afiafi, ia i polokalame faasolo, ia a lenei foi alaleo ma lenei alaata. Ia, momoli atu ai lea le faamalo ma le faafetai i lenei itula o le aso. Ia, malo le galue ia te outou lea sa ususeu i feau ma galuega o lenei aso. Ia, viia le Atua, e i ai le manatu ma le talitonuga lea ua e foi saogalemu atu i maota ma laoa. Ia, viia le Atua, lea ua e foi saogalemu. Ia, e ala lea i le puipuiga ma le leoleoga, ia, a le tatou Tapaau i le lagi. Ia, e le gata foi i lea, ia, o alo ma fanau aoga, e i ai le manatu, ia, lea ua laugatasia i tatou uma, ia, i le alofa tunoa o le tatou Atua. Ia, se vagana nai o tatou uso ma tuafafine o e o lo o galulue i le po, ia, na ona tuutuu atu i outou tafatafa, ia, vaai lo outou saogalemu, ia, i lenei itula o le afiafi. Ia, malo soifua manuia, malo le lagi e mama, ia, ia te oe Samoa, ia, i lenei itula o le afiafi. Ia, Pastor, pe i ai sau se mea e te fia saunoa ai, ia, ae ta te le i oo foi lea i le ta faasoa i lenei itula o le afiafi. Faatalofa atu i le tatou aiga i lenei vaega o le afiafi. Malo le soifua manuia, malo foi le soifua maua i le alofa ma le agalelei o le Atua. Faatalofa atu foi i uo ma paaga a le tatou Global Kingdom TV, so o se tafa e fia o lenei kelope, ia o lo o faapena ona maua mai ai le tatou Ia le Atua, o le faaauauina lenei o le tatou laoai a le Tupu. Ia le Alii. Ia, i lona taimi masani ma lona aso masani, ia, o lo o faatulagaina ai. Malo le faamalolosi le tatou aiga. Ia, viia le Atua. Tulitulia mai pea ia lenei polokalame, ia aua lava lau faafofoga, ia, ma lau sailiiliga i le Afioga a le Atua. E le mafai ona faagaloina a tatou sponsors. Ia le Atua. Sponsors e fia o lo o faapena ona lagolagoina le tatou auaunaga. Momoli atu foi le faamalo i lenei aso i la outou tautua, i la outou auaunaga, ia e le o i ai se mea o lilo i le silafaga o le tatou Alii. Ia faamanuia tele le Atua i la outou galuega fai, e tusa la outou tuutuu tauau, aua le galuega a le Atua o lo o tatou galulue ai. Te iloa pau lea o se tala Leatinuu, ma le agaga faaaloalo. Ia, malo saunoa. E i ai le manatu ma le talitonuga, ia lea ua ua taoo i itu uma o le o le tatou paaga, au paaga foi, aemaise ia le uo ma a le Global, ia aemaise foi o sponsor lenei afiafi. E i ai le manatu o le a ta agai sao loa i le ta mataupu. Ah. Ia, alo mai o le la o ai nei e tupu. Pei ona masani ai, ia i afiafi o Aso Gafua, ia ma Aso Lulu e pei o le afiafi lenei. O le Aso Gafua lea na, lea na mavae atu, lea sa ma talanoa atu ai i le, i le chapter 21. Ah, ae vaavaai totonu o le chapter lena, e tolu ia tupu o foi lele la e mention mai totonu o le chapter 21, a. E o Manase ma lona atalii o Amone, ae toe mention mai la ma le tagata lea. Le amata ai le chapter lea e 22, lea la a ma talanoa atu ai ma faasoa atu ai i le afiafi lenei, se i o tatou vaavaai po o fea lea la agai ai aluga o le faigamalo o le Southern Kingdom. E pei ona ma faasoa atu i le vaiaso lea na tuanai, o le taimi lea ua leai se Northern Kingdom, po o le Malo o Isaraelu i luga, lea na o i ai tribe e 10. Lea ua uma na faatafea, ua uma na omai Asuria faatafea. Toe la o lalo o le Southern Kingdom, le Malo i Saute, lea i i le latou laumua ia i Ierusalema. A o le faigamalo lea, o le faigamalo o lea e ua rule pe taitai e Iuta, a, le tribe o Iuta. Aisea? Leaga o le tribe lea, lea na aumaia le tala lelei lava mai tua i le taimi o Mose. Na le lua tribe na tagata na la aumaia le tala lelei mai o na ua o ese mai le nuu mai Aikupito. Ia, o le tala masani, na ua e silafia Samoa. A, na send la ia e Mose ia toeaiina e toasefulu lua, e o e spy le nuu, ae foi mai na le lua lava tagata. Na ese le la tali. A o le toasefulu, tutusa uma tali e le toasefulu lena. A, a o, pau lava ia o tagata. O le tagata e sau mai le tribe o Iuta. A, o Kalepo, ma le tagata e sau la i le tribe o Peniamina, o Iosua. Pau lava la ia o tagata na la aumaia le mea tau o le tala lelei i totonu o le camp. Ae toeitiiti lava tau ai e le nuu le toalua lea. A o le toalua lava lea, na faamanuia ai le Atua e fai la mo laua le mea lea. Le mea lea tau o Ierusalema. A, o le ogatotonu tonu lava lea o le Promised Land. A, i le manao ai le Atua e tuu ai lona suafa e faavavau. Faafefea ona tatou iloa? O i lea na omai ia Isaraelu ma le ato laau, fai e Solomona le uluai malumalu, tuu ai loa le ato laau. Aisea? Leaga o i na filifilia e le Atua e tuu ai lona suafa e faavavau. Lea ua uma ona sipiliki Isaraelu i le lua malo, malo i luga, Isaraelu le malo i lalo lea e tau o le malo o Saiuta. Leaga lea ua nonofo ai Saiuta, a na muamua nonofo ai Peniamina. A, ia ae o le faalavelave lena, e le mafai ona tuli ese e Peniamina ia tagata Kanana, sa Heti, sa Hepuse, a, ua mix faatasi i lalo i i. A, e moi na conquer e foi lea e Iuta, e Kalepo ma Otenielu ma sa Iuta ma sa Simeona, ae na toe manumalo ai lava tagata i le mea lea tau o Ierusalema. A na le toe sau lava Tavita, e le maua e ai, e le maua e Saiuta le mea lea. Manu e oo mai lava i le taimi lenei e le maua e Isaraelu le mea lea tau o Ierusalema. A, lea la ua tou faalogo e pei ona ma faasoa atu i le vaiaso lea na tuanai nei. Lea o Manase, uma Manase fanau mai lona atalii e igoa ia Amone. A, a o tupu uma na e lua, o le matua leaga. A na fanau mai o le la, o le tagata na fanau mai le aualii, o le matua lelei ia o le tupu igoa ia Esikia. Fanau e Esikia ia le ula lea o Manase o le matua leaga, a, lea na alu toe fau uma mea na soloi ai i lalo e lona tama. Oti atu lea ona ia ia, a, ia faafetai ia Manase. E moi lava na faapena, na tago toe fau uma mea, ae na salamo mulimuli. A, aisea? Leaga lea na aumai Papelonia ave i o. Lea fai mai na aumai pue le mea faamatau. O loa lea ma ave i o, a. Lea la na toe faafoi, o i ina na salamo ai ia Manase. A, toe foi mai loa i, tago loa toe soloi uma i lalo mea na ia faia. Ia, a o lona atalii la, uma atu lea o ia, a, na oti lelei lava ia Manase. E leaga lona amataga, ae lelei lona faaiuga, na salamo Manase. Le, o lona atalii la igoa ia Amone, ia, e ola mai foi Amone ia, o le mea e tasi. A, Na le 2 tausaga na, na tupu ai Amone i sa Iuta, po o lalo i Southern Kingdom. Lea la ua oti, ua uma le 2 tausaga, a, a o lea fai mai e, e, e fia ea tausaga, pe 12 ea tausaga ae fai Amone ma tupu, ae 2 tausaga. Ae foliga mai, na oti laitiiti lava le tupu lea. A, 12 tausaga na, na fai ma tupu, ae 2 tausaga na tupu ai, ia ae oti ai loa. O le matuai oti laitiiti lava o lena tupu pe a. E po o le sao ea na Pastor a. Pe 25 ea, 22 ea tausaga a. Na fai e, oia, 22 tausaga. Na tupu ai le, le tagata le igoa ia Amone. A na o le 2 tausaga na, na tupu ai, oti loa. O lona uiga e oti laitiiti lava, 24 tausaga, e oti la, a ua i ai la lona atalii lea, le tagata la lea igoa ia Iosia. A, lea la la tatou faalogologo i ai i le afiafi lea. Po o se kupu lelei, po o se kupu leaga, ia po o se kupu feoloolo. A, a lelei o le tatou faitau i ai, ona tatou malamalama lea, ona tatou vaavaai lea, ia i le olaga foi o lea tupu. A, po o se kupu lelei, aua lea ua uma atu kupu leaga. A, leaga lona tama, leaga lona grandfather, a, a o lona great grandfather, e lelei. A, o Eskia, e lelei Eskia, fanau mai Manase leaga, fanau mai Amone leaga, a lea la ua fanau mai loa Iosia, se tatou faalogologo la i le afiafi nei, po o se tupu lelei, po o se tupu le lelei le kupu lea, lea la tatou faitau ai i le afiafi lenei. Lea la ma te i ai i le tusi lea, o le lua le tupu, o lona mataupu e 22, seia ma faitau a muamua atu lava ia fuaiupu e 6. A, ia ona faasolosolo atu ai loa lea o le tatou faasoa. E le se tusi tele le tusi lea, na o le 20 verses. A, Pastor? Vaai, e le se tusi tele, o le uiga e le umi lava ona tatou faasoa ai ae uma. A, a o le tele o se aoaoga lea i totonu i le tala lea, ia i le kupu lea. Ia mo tatou iloa ai, po o se kupu lelei, po o se kupu le lelei, ia po o se kupu feoloolo. A, ia la ma faitau atu la verses ia e 6, ia na faasolo atu ai lea o le ma faasoa i lenei afiafi. Ia ma le agaga faaaloalo. Ua fai ma tupu Iosia i le 8 o ona tausaga. E 31 o tausaga na tupu ai o ia i Ierusalema. O le igoa foi o lona tinā o Ietita, o le afafine o Ataia, le Posekata. Na ia faia le amiotonu i luma o Ieova, ua ia savali foi i le ala uma o Tavita lona tamā. E le i alu ese ai lava ia i le itu taumatau, po o le itu tauagavale. O le 10 o tausaga o le nofoaiga a le tupu o Iosia, na auina ai e le tupu i le fale o Ieova o Safana, le atalii o Asalaia, le atalii ia o Mesulama, o le tusiupu ua faapea atu, Alu ae ia iā Hilikia le faitaulaga sili, na te faitauina tupe uma ua aumaia i le fale o Ieova, o mea ua faaputuina mai i le nuu e i latou o e leoleo i le faitotoa, ma ia latou avatu ai ia te i latou o e fai i le galuega, o e leoleo i le fale o Ieova, latou te avatu ai ia te i latou o e fai le galuega i le fale o Ieova, ina ia toe faasoo mea ua lepetia o le fale. E avatu ai i tufuga, faagata mai la i le 5. A. Lea la ua tau faalogo i ai. A. Fa mai ea, e fia tausaga, o le a le matua o le tagata lea e tau mai i, e 8. 8 tausaga ae fai ma tupu le tagata lea e igoa ia Iosia. A. A o le manaia ia o le, o le amataga o le olaga o, o lenei foi talavou po o lenei tamaitiiti. A, o le matuai lea kiki a. Ia e le mafai lava ona, ona o ese ai ia, ia, ia sa Iuta i le pattern lea, lea na ola mai ai ia, le, foi lea i le faiga o mea nei o kupu. A, a oti le kupu, ia, see atu lona atalii e sui, fai ma tupu. A, ia a oti foi lena tagata, ia ai sona atalii e faapena. A, o le mea na, ia mo nofoaiga a tupu ma aiga a tupu. A, O tagata e, e kau le gafa i le kupu, e faapena. A, uma le tama, sau le akalii, uma le akalii, sau le ogakalii, e faapena. E faapena tonu lava le mea lea ua tupu i i. A, lea na ma faasoa atu i le vaiaso lea na tuanai nei. O Esikia, o le na 14 i ai tupu. A, Pastor? Ia, fanau lea e Esikia ia Manase, 15, fanau e Manase Amone, ua 16, ae fanau loa la e ai, e Amone le tagata lea, o lona uiga, lea ua 17 ai kupu ai, o sa i uta i le kupu lea i le taimi lea, le tala lea ma te faasoa ai. Ua 17. A, pei ona ma faasoa muamua atu i nofoaiga a tupu nei, ona lea ua leai se Malo i luga. Ua ua faatafea Isaraelu, lea sa i ai tribe e 10, ae toe pau lea o le Malo lea totoe, ko le Southern Kingdom. A o lea ua uma ona ma faailoa atu ma tufa atu, a, o le e 20 kupu o, o sa Iuta, ae leai loa se mea tau o sa Iuta. A, a lea la ua tatou oo mai i i le afiafi lenei, o le 17 ai lea o kupu o Isaraelu. O lona uiga, toe tolu lava kupu lea totoe. A, ona atoa laia o le 20 lea na ma molimau atu ai. Ia, tua ia, tua ia, aua ne i tatou o i ai, se i tatou tilotilo i le kupu lea. A, ua e vaai i le tupu, fai mai e a? Fai mai na ia faia le amiotonu i luma o le Atua. A o le malie ia o le fasi faitau lea i i, manatua o le tagata lea, o lona tama ia Amone. Ae vaai i faiga o le tusitusiga e le Afioga Paia a le Atua, lea le o taua mai lona tama i i, ae ese le tagata lea e tau mai i i. E ese le tagata lea e tau mai i i, ese le tagata tau tama, lea ua tau tama i le tagata lea i i. O lea ua le taua mai Amone. A, leaga e i ai le uiga. A ua tau mai ia ai? Lea ua tau mai ai Kavika. O lona great, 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 great grandfather. A, o le tupu nga, nga mio lelei i luma o le Atua. Lea na sau ai uma aso lona kupu ia. Ia fagagau mai ai kupu lelei, fagagau mai ai kupu leaga, fa, faapena. A lea faatoa tea atu isi kupu leaga. A, e lelei ia Esikia, leaga ia Manase, leaga Amone, a lea ua oo mai i ia Iosia, sole e lelei kama. A, a lea ua tau, sa taulaga, vai e le fai, ua le fai o lona, ua le fai mai tusitusiga, o lona tama o Amone. Aisea? Leaga sa amio leaga. O le mea na, e se manaia upu a le Atua. A, a lea ua aumai Tavita o lona great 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 grandfather. E faaiu ia i le mea lea, i le tusitusiga. Aisea? Leaga o Tavita na amio lelei. E lelei, e alofa. A, a lea la ua fanau mai lea o lona great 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 grandson lea. Ia pei uma o Tavita. Lea ua e faalogo i ai, fai mai e 8 tausaga le matua o le tagata lea, ae tofia loa e fai ma tupu. Aisea? Leaga ua tu eli tele le oti o lona tama o Amone. A, aisea? Leaga lea na sau toe repeat uma mea na fai e isi tupu. A, e lelei lona, lona grandfather na Salamo, ia Manase. A, ae sau foi le tagata le tama o le alii lea, tama o Iosia, ia Amone. A sau foi toe fai foi le amio leaga, toe fai foi tupua, fai faatagata, ma ifo i le nuu, ia ma faasese foi le nuu. E faiga le 2 lava tausaga na tupu ai. A ka tilotilo la i le matua na oti ai le tagata lea o Amone, e 24 tausaga ae tuitui ia, ae tapuni le atopau o le tagata lea, le tama o le alii lea o Iosia. Lea la e faamatala lelei mai le amataga o le tala. A, o lea e tau mai ia lona tinā, a, fai mai o le igoa o lona tinā o Ietita, o le afafine o Ataia le Posekata, a. Fai mai, na ia faia le amiotonu i luma o Ieova, ua ia savali foi i le ala uma o Tavita lona tamā, pei ona ou fai atu. O le a le mea ua le faaiu ai ia Amone? Leaga o Amone e le isi tagata amiotonu, le tamā moʻi o le alii lea. A, a lea ua fa, lea ua faaiu ia ai, lea ua faaiu ia Tavita. Aisea, leaga o Tavita o le tupu amiotonu. O le tupu na ia faia le finagalo o le Atua i le mea na manao ai le Atua. A, a lea, a lea ua, ua faaiu ai le tatou tama o Iosia. A o le fesili, o fea i Amone? Le a mea na le faaiu ai i lona tama? Leaga e le i faia e lona tama se amiotonu. Amen. O le ala lena ua vave ai foi na, na tapuni lana ia pusa. A, Ia faapena le soifuaga nei. Tele se aoaoga mo tatou uma. A. O fea na te tulai mai as a leader, a. Po o oe o se taitai o se aiga, o se galuega, po o se a. A. Fai faamaoni. A. Faamaoni le faiga o le, o le galuega ma le mea ua tofia ai oe e le Atua. Aua a e le lelei loa ona fai ma e le faamaoni, a, ia e lua lava mea i ai. O le tuli o oe, a, ia ma lou falepuipui ai, ne i te i ua e tago i mea a le kamupani ma mea faapena. O se aoaoga lena, a. E oti ai loa i ina, e leai sau galuega, e leai se mea e fafana ai lou toalua ma lau fanau. E faapena uiga o le mea lea. A, vave faamuta ai se galuega tele na e maua. A, ona o le a? Ia, na ia oe le tali. Viia le Atua. Lea la ua e faalogo i ai i le afiafi lenei, pei ona matufa atu le tagata lea e igoa ia Iosia. Se a tatou tilotilo pea la i mea a Iosia lea na fai. Na mai o savali foi i le ala uma o Tavita lona tama, e le i alu ese ai lava i le itu taumatau po o le itu tauagavale. Lona uiga o le tama lea, o le a? O le ata foi lele o le, o le savali sao lava. I le a? I le amiotonu. A, na amio lelei, na amio sao, na amio tonu, na savali sao lava. E le i a, e le i afe i i. A, e le i afe i i mea lea vaai atu lea e fai mai i. E le i afe i i mea ia e fai atu, lea vaai atu lea e fai mai i. Ae a, na faasao lava lona olaga. A, pei o le a, faapena foi le olaga o Tavita. A, o le amiotonu, a, e tau, e leai se tatou amiotonu. A, e leai ma se isi e i ai sana amiotonu. O lea foi fai mai le Afioga Paia a le Atua, e leai se amiotonu i lalo o le la lenei. A lea e mention mai le upu lea i i. Faafefea na tatou maua le amiotonu? Na tatou maua i le tatou Alii o Iesu Keriso. A, lea ua, o le amiotonu la Iesu Keriso, lea ua maua, ua tau amiotonuina ai tatou, ina ua tatou salamo, matalia la le taulaga ma le, ma le mea lea na tautau ai Iesu i luga o le sataua. A o tatou e leai se tatou amiotonu. A, lea fai mai Isaia o le tatou amiotonu e pisipisia pei o le io o le mai. A, e manuleaga le amiotonu o le tagata. O le mea foi lena lea e tupu i nei ona po. A, la e tau sue a Isaraelu ia maua le mea tau o le amiotonu i le tausiga o le Tulafono, ae le iloa leai. E le maua ai se amiotonu i le mea lena. A, o le amiotonu e maua i le alo o le Atua lea na afio mai ma liu i luga o le sataua. A, ia lona uiga, afai o lea fai mai e le afe le itu taumatau po o le itu tauagavale, o lona uiga, o oe lea e te maimoa mai ma maua ma tatou i le afiafi lenei, e tatau ona, e tatau ona faasao o tatou olaga i le Atua. Align ourselves to God. O le a le uiga o lena mea? Ia tatou ola ia faasao lou soifua ma lou ola i le Atua lea. A, ua fai mo le taavale a oo ina pipio pau. A, i le taimi e faasasao ai pau. Aisea? Leaga o la ua ai pau. A. Amene. Ua ai pito tasi. Aisea? Mea na e ala ai na toe align pau o le taavale. Faapena uma lava tatou. Faafefea na align ia lou soifua ma o maua foi ola i le Atua. Lea. O le mea lea e align ai lou soifua ma o tatou ola, ina ia faasao o tatou olaga i le Atua, e align la le mea lea i le upu a le Atua. O lona uiga, afai e le align ina lou soifua mo maua foi ola i le upu a le Atua, o lona uiga, a, e pipio foi la. A, e pio. Pe a fua le mau lea, a, leaga lea fai mai na, na mulimuli i ala o lona tama o Tavita. Fai mai leaga fai mai na ia faia le amiotonu. Ia, praise the Lord, viia le Atua. O le laitiiti o lenei talavou, tasi lea feau lea mai i i. Afai o i se talavou o maimoa mai le afiafi lenei, a, faalogo foi lea i mea a lenei talavou na fai. A, fai mai na ia faia le, le amiotonu i luma o le Atua. Faafefea tatou? O le a se aoaoga o aumai e i? Le aumai le aoaoga mo outou fanau laiti, fanau talavou, tama ma teine. A, pe a tau tilotilo i le, i le tupu nei, i laitiiti tele. A, lea la ua oo mai loa i lalo i, i le fuaiupu lea e 3, a, fai mai, o le 18 o tausaga o le nofoaiga a le tupu o Iosia, na auina atu ai e le tupu i le fale o Ieova o Safana le atalii o Asalaia, le atalii ia o Mesulama o le tusi upu ua faapea atu. Lea la ua tou faalogo i le mea lea. A, 18 tausaga, o le a le matua lea ua i ai le tupu i le taimi lea? 18 tausaga talu na tupu. Faaopoopo i ai ma le 8 tausaga lea na amata mai ai lana tupu. O lona uiga, o le matua o le tupu i le taimi lea, ua 20 ma le fia pasi? 26. A, 18 plus 8, 26 le matua o le tupu. A lea ua manaia, ua tele tausaga. A, lea na amata tupu mai lava o laitiiti faatoa 8 tausaga. A lea, fai mai le fuaiupu, fai mai, o le 18 o tausaga o le nofoaiga a le tupu o Iosia. 18 tausaga. A na amata tupu mai faatoa 8 ona tausaga. A, e le taua la tausaga e 8 la i tua. Aisea, leaga lea faatoa amata mai i le tauga o lona tupuʻiga ua 8 ona tausaga. A lea ua fai mai le Afioga Paia a le Atua, ua 18 tausaga talu ona tupu. A, faaopoopo i ma le 8 na, 26 tausaga o le tupu. Viia le Atua. Ua matua le tupu. A, o le tauga malosi lea o le tupu. O le tauga malosi lea o le tupu o le tupulaga talavou. A, o le tauga tulou, o le tauga malolo lea o le tupu. A, Tio. Ioe. Malolo. Malolo ma, a. Tele faaaliga e maua. Ia. O le matua Sao ona alignment pei ona e taua i lenei afiafi. Ia, ua seki a, e pe kai pe foi tino sio. Pea foi tino tupu i taimi. Ia, e vave ona pipio kama. Ia, viia le Atua, a. Se ko faalogo la i ai. Faalogo la i ai le mea lea ua tupu i. A. O le, a tatou vaavaai i le tala lea, a, e i ai le mea manaia lea i totonu i i, na fai e le tupu lea, a, pei o le uiga lena foi lele ua ala ai ona alu alu le tala, a lea na amata manaia lava le olaga o le tupu, seia oo loa la na tupu ma oo lona matua i le 26 tausaga, o le mea la lea lea na fai e le tupu. O le kupu lea, na ia toe a, lipea, na ia toe lipeaina le, le malumalu o le Atua. Renovate. Oh. Ia, pe le po ngā, a. Ka vaavaai lea i ai, i le tagata, a. Lea la ua ngau o nofo loa ua fai loa le, i le tusi upu, a. O ai le le igoa o le tusi upu, Pastor? Ia lea ka mai i, a. O ai, o Safana, a. Lea la ua tuli loa i o le, le aualii lea nofo i le malumalu. A, vaai le mea lea na, lea na, manaia ia o le mea lea na faaosofia ai le loto o le tupu e fai la. A, fai mo le malumalu o le Atua. Koe, koe lipea le malumalu o le Atua. Koe faasoo mea na, a, na faaleagaina o le malumalu. Ia taimi o le tupu lea. A o isi tupu lea na muamua atu, a, E leai, kau ai so latou mafaufau tilotilo fofoga lea ua soloia i lalo pito o le a. Pe fua mai No leaga, ioe, leai ma se isi na kau i ai sona manatu. Aisea? Leaga ua tuu le malumalu ae fai la kupua. A, ua fau ia safaira ma a, ma ai kupua uʻa mea ma a, ma ave i totonu o le malumalu. Ae, ae le faia e le malumalu. O le ala faaletonu lena. A, a lea la ua kupu mai le tamai kupu lea, lea ua 26 ona tausaga, a ona faia loa le mea lea. Aisea? Lona uiga, e tilotilo atu le kupu, a, e tatau ona, e tatau ona toe faafou ia le, ia le malumalu, po o le fale o le Atua, ma mea ia ua vaai atu ua, ua gale ua, ua taei ma, ioe, ua, ua solo i lalo foi vaega ia ua, ae manaia tele le mea lea na oso ae le, lea la ua fai loa, o le tusi upu la, a, o le manaia foʻoga le o, o le, o le, o le tala lenei ia te au. O, e manaia ia le, le order, le, le, e i le order le i, a, ia e aoaoina ai tatou uma, a, A tatou tilotilo i le, e ese ia le tofiga o le kupu, a, ese le tofiga o le tusi upu, e ese le tofiga o le faitaulaga, ese ia le a, ia le perofeta. A, e iloa lava la e le tupu lana part e play, e iloa e le tusi upu lana part e play i totonu o le nuu o le Atua. Faapena foi la le faitaulaga sili, a, e le faapea e fai fai ia sau le faitaulaga sili sau interfere fua i galuega a le tusi upu. Ia. A. Ia, pe faapea e faifai foi la galuega, o atu fai atu i le tupu, se i vagana ua fetalai sao mai le Atua i se mea e tau i le tupu. A, a o se upu foi lele, o le fai atu o se faatonuga a le tupu ae omai le aualii lea fai mai i le tupu, leai. A, e le faapena le faiga o le nuu o le Atua. Leaga o lea e silasila le Atua, a, le function ia le tupu i as a king. A, function le faitaulaga i lona ia tiute faafaitaulaga. Function foi ia lea i le tusi upu, tusitusi i lalo pe fia taulaga tagata la e aumai. A, e leai se mea la e alu ai fua tago i luga o le fata ma tau, a, leai e le o sau galuega lena. O le manaia lena o le order lea i i. A, ia, o le a se aoaoga mo tatou i totonu o le tino o Keriso? A, aua ke lotea fua le galuega a le faifeau. A, aua ke taumafai fua e lote fua le galuega a le aoao. A, le failautusi, le teutupe, a, le tiakono, a. Amen. O le taitai o le mafutaga tinā, taitai o le mafutaga tamā, aua ke tago lote fua. Aisea? Leaga e le i tofia ai oe. Tilotilo i tagata lea i i, lea e tau mai, o tagata ia na totofi. A, as a scribe, a, ia ma le priest. Ia ma isi mau tagata ia, lea la e le i oo i ai le ma faasolo, le ma faasoa. A, Pastor, pe i ai se mea e te fia faasoa ai, e tuu atu i lau susuga. Lea ua manaia lava mea ia. A, lea ua ou amatamata foi lele atu ai. Ia, a i ai foi sau faasoa lea ma lea tele lava, e le taitai uma le, le oa ma le sosia lea i totonu o verses ia lea na ou ta faitaua. Ia ma le agaga faaaloalo, Pastor. Malo. Malo le faasoa. Viia le Atua i lenei afiafi. Faatalofa atu i le tatou aiga o lo o i luga o le tatou polokalame Viia le i lenei Atua. vaega o le afiafi. Malo le pale mai. Viia le Atua. Matagofie le faasoa i lenei afiafi. Glory, hallelujah. Aua e tasi lea tupu lelei. Ah. Ia, tupu lelei. Lea sa tatou talatalanoa i nai aso i tatou polokalame e lua ia na uma atu o le Ia. O le Aso Gafua, ia, ma le vaiaso lea na tea nei ia Isikia, ia, sau ia Manase, ma lana tama o Amone, Amone, a. ia. Ia lea la ua oo mai foi ia Iosia, a. Tama o le manumanu, a. Tama fai falesa, tama ia. Viia le Atua. Talosia o ingi i au fiafia, a. Au ingi au Iosia i au Ia, fai moa ma le fai falesa, ua le aka ngā le i pasa. Ia la ka Iosia. O le manga, e. Ka maiki o le malumalu. E sao a. E iloa fai palu. Ia, o le paluga o le palu foi lele o le sima. Oi, na le palu a se upu foi le iga o pelike le iloa a. O le sao Ia, lea po o le loso. oo foi kokoga o le malumalu. Kauaga oo. Le pei la lau vaega ia o Kema ma Ei, ei. tama ia nga o solosolo pefu ma Ia, ngā pei o la. mea lea ua sau tupu fai. Kākā pefu ma Ia, ia le solosolo tu. age mea ua amata ona sosolo ai le limu ma. Ia, foi lea lea. A. Ia, ma Ma lau palu, a. Lau laupapa ma laau ma a. E le e, e le iloa fai palu ae faaleaga palu. O le manaia o le mea lea. E ala galue o le faiga o le falesa la i le tamaiti. Malo Kema. Ma le aka, ma le aka. La e faapea la e toaga e alu i le malumalu. E lo taitai kamuka la. Faapea si koiga ma sena matua, e se, ke alofa i si au tama ia. E le i malamalama le taeao ua usu i o le mea lea fai fale. O le mea la na iloa ai ua o ma le taitai kamuka. Ei. Uma atu lava le galuega ma mou atu ai. Ave le kali e. Ave le kali e, soli. Aleluia. Ku kali e ni e sao. Viia le Atua nei afiafi. Amen. O le manaia la o le mea lea na fai e le tagata lea o Iosia. Ia, ia. Mai ua, ua ia faia le amiotonu i luma o Ieova. Ua ia savali foi i ala uma o Tavita lona tama, e le i alu ese ai lava ia i le itu taumatau, Ia. po o le itu tauagavale. O i tatou te iloa ai, o le tama lea, o le tupu lelei, o le tupu lea. Ae vaai, sau tilotilo atu ua, ua faaletonu le malumalu. Ua taugalipea. A fua foi la i le, i le history o le tupu. 8 tausaga, oh. Falaitiiti ia. Ma, sorry. Kua Prima fia. Prima tu o. Koe kiki foi oso mai ka ko finge nga o anga lei anga arofa fa penga la onga. Ue. Ka penga la onga mai osia. A le ma a tatou vaavaai foi lele ma tatou vaavaai faaleagaga i le mea ua fai ma tupu Iosia i le 8 o ona tausaga. Wow. Ae 31 o tausaga na tupu ai o ia i fea? I Ierusalema. Fua mai la e oe i le 31. Lona uiga e uma atu foi le nofoaiga a Iosia ua fia? 318. Ua 39, a. Tusa pei o le matua ngā le, Ia, le ia. ngā o ai, a. A, 31 tausaga na kupu ai. Ae manatua na kupu mai le 8 tausaga. A, Amene. e le taua la le 8 tausaga Ia. ngā. Tusa add up atu ia le tausaga ia na kupu ai. Ia. I tausaga la i lalo o le taimi e le i kupu. Amata mai le 8. Oh. Ia. Ia faaopoopo mai le 8 nga, tusa o lea ta te tau kulikulia ia tausaga o lona soifua. Ia. A. 39 la lenga. A. Ia, 39. Pe a fua foi lele faa Ia, ia. matematika. Ia, ia. Ke laga o galo i le lei langa matematika. Ia, nga. Kasi lea vaega taua o le O sio le tagata e lei lana numera. Fausiaina o le malumalu. A. Fai atu e lau mai ni palu se lua e alu atu lau mai le tolu. Ia. A fai atu e mai le palu e tasi. Ia e alu le aso atoa faatali le palu. Lona uiga e ese le mea la e fai palu ai. E po a la e galue ai, ona ese le mea la e lako ai. Ua fiu le taitai tufuga e faatali le fai palu, ua ese le mea o fai palu ai. O le manaia la le history o le tama lea. Ah. Ia, viia le Atua. Lea fai mai o le igoa foi o lona tinā o Ietita. O le afafine o Ataia le Posekata. Ah. Ia. Fai mai e a, na ia faia le amiotonu i luma o Ieova. Ua ia savali foi i le ala uma o Tavita lona tamā. Ae a tatou vaavaai nei la i tupu uma lava ia o lea tupu lelei, a. Ia. E always lava e mention mai le mea lea. Ua latou a savavali foi i le ala uma o Tavita lo latou tamā. Amene. A manaia la le mea lea ua sau ai i le mea faaopoopo i tama o Jos, a. Ia. Tama o Iosia. Ia. Mai e a, e le i alu ese ai lava ia i fea, i le itu tau matau, po o le itu tau agavale. Amene. Ae masalo o le aufaipalu ia mai mua mai le afiafi nei. Aga ala atu a le piko le ese ki a, fiu e koe whaakali mai ua le. A lau palu, lau palu a ia. Oso i le kū agavale. Leai ma se se loa a. Ia sau koe lau palu, lau palu ia. Pi o le kū maka. Mai le kali e. A ngā we e sue atu le, e sue atu le itu tau matau, ua alu le fale. Ia le Atua a. Amen. Le ala fai mai lola ia o le, pe o le mea lea na faasoa, ia, o le 18 la tausaga o le nofoaiga a le tupu lea tagata lea o Iosia, na ia, na ia auina ai le, i le fale o Ieova, o Safana le atalii o Asalaia, a. Le atalii ia o ai? Mesulama. Mesulama, o le tusi upu. Ua faapea atu, Ia, alu ae ia iā fia? Hilikia, Hilikia. le faitaulaga sili. Sili. Na te faitauina tupe uma ua aumaia i E le fale tagata. o Ieova. Ma e vaai lea i le, ua oo i kupe. Soli. Ae tele se mea manaia le mea lea i i. A, leaga lea ua, ua faa, ua faamatala mai faapea le pei le oso mai totonu. A, ae i lou talitonuga, o le, o le mea lea ua fai, it's a plan. Amen. O ai na faia le, le ata lea? Na faia le, na aumai e le tupu. A, foi lele e ao mai a, ao mai a, ia tupe. A, pei o ni taulaga sii, a. O le a le mea e fai ai? E fai ai la le fale lea ua vaai atu le tupu ua matongitongi mai ma, a, ma pupu solo mai le, a, le malumalu o le Atua. O lona uiga, o, o ai na amata? O le tupu. Amen. A, leaga lea ua ia, lea ua ia kulia mai le tagata lea e sau i le osi kausa, kaulaga sili. E vaai la tupe ia lea ua, lea ua lau atu e le nuu. A, o atu lea aiga, o atu laku 100, o atu lea aiga 2, 3, a, mea e fai le loto malie. Ae leai ma se tala foi lele faapea, tai afe mai. Faatoa maua le mea na. Vaitaimi o lau vaega ia. Ia ngā la. Whai oi e ia la ia. Ia le tua nei afiafi. Sa pule lava le toeaina ia ma le lomatua pe fia lako tupe e avatu. Ah, vai lea ua oo i le taimi e fai ai le, o le a le mea lea e fai? E malumalu. Ah, faafefea lenei taimi e tatou te, le a se aoaoga mo tatou? Ah, e tupu i taimi faapenei lea ua tatou i ai. Ia o tupe a? Ah, o le tupe e fai ai le, ia le malumalu o le Atua, po o le falesa, po o le faletatalo. I nei augatupulaga ua tatou i ai. Ia, a lea ua tatou faalogo i ai, o lea na aoao na avatu e le nuu tupe. Ah, ia e le faapea la foi lele ua faapea mai le Afioga Paia a le Atua, lea na o atu na sao foi lele. Ah, faapea, ia pei o mea lea ua fai nei, ah, a sau a alu tutusa le aiga malosi ma le aiga vaivai. Ah, afe, afe, afe. Le pei o le taimi nei ia, ua leai lava fua foi lele, ia o le aiga lea e leai se tagata faigaluega. E vaivai, ah, e lima vaivai. Ia, o le mea lea ua i ai, ia, tai 5,000 mai a le matafale. Tai 2,000. Pa le koe loa atu i o le mea le faigaluega o le malumalu. Ae vaai atu, la ua lotu mai le isi ekalesia. La ua la pōpō mai. Mogi ma faamaoni pasta. Ah, mogi. Le aka ngā le i le. Manaia isi aka le i mo tātou uma. Ah, leaga o le mea lea lea na fai e le nuu. Ah, tusa lea pe aka ku fesiligia la o ai na faia. Ah, o ai na, o ai na faia lea le kogu lea ma le aka lea. O le tupu. Ah, o le tupu na na mafua ai le le le, le mea lea. O le toe fau lea o le ah. Ia e manatua le tupu. E le e ese lava le fale, e ese lava le pei ona ou fai atu foi e, e galue lava le tagata ia i le vaega foi lele e la e ua tofi ai ia. A o i i le malumalu, vaai foi la i le aualii lea i i, o ai? O le tatou tama lea na ia Hilikia. A, fai mai o le faitaulaga sili. La e tilotilo atu a la ua, a, ua pupu mai le falesa. Ae leai ma se gaioio e fai se mea faapea. A o ai le tagata lea na auala mai ai le faiga o le mea lea? O le tupu. A, o le vaai lea a le tupu. Vaai o le tupu ala na te iloa e tatau ona faalelei le le malumalu o le Atua. Lea la ua tuli mai, o ai le tagata lea na tuli? Lea ua tuli mai le tusi upu. A, e musu foi la le tusi upu ia e fai atu sana tala foi lele i o. A, aua pau lava le amio a le tusi upu ia na o le faamaumau i lalo foi o, a, pei o se, o le a le tauga o le tama lea? Failautusi. Failautusi. A, o le scribe. A, pau lava na o la, e le mafai la ona sau faamalosi le faiga o le malumalu, pe fai sana tala i le failauga sili, a, leaga e ese le lona tofiga lea e galue ai. A, a e vaai la i le mea lea, o la ua aumai sao lava i luga o le tupu. A, lea ua fai ifo i le, i le scribe, sau e alu i le faitaulaga sili. A, vaai tagata ia na ua omai ma taulaga. Alu la oe alu fai tau tupe. E lelei e tele gaoi. Ia kasi ngā aka manaia le i apasa. Ia ku inga ko lau sunga. Lei oe kele lima kango vale. Amen. Viia le Atua. Tele ia o le ata lea e aumai mo tatou i ia. O le matuai tele a A tatou vaavaai foi la i le i le taimi lea, lea fai mai o le 18 o tausaga o le nofoaiga a le tupu o Iosia. Ia. Lona uiga o le ua atoa i le 10 tausaga talu ona talu ona tulai mai e fai ma tupu. Talu ona see mai i le i le nofoaiga. Ia. Le a le aka lea aumai ai i i? Le vaai le taimi lea e tupu ai le mea lelei. O le o le atoaga o le 10 tausaga. Oh. Ia. Talu ona tupu. Talu ona tupu. 10 loa tausaga ae ae fai loa le move lea a le tupu. Viia le Atua. Ah. Lea la ua ua alu loa ma le feau. Ah. Ua auina loa e le tupu i le i le fale o Ieova. Lea i ai la le tagata lea o Sefana, ah, Safana, ah. Ah, Hilikia. Ia, ma le tagata lea o Ilikia, ina ia faitauina la tupe uma lava ua aumaia i le malumalu. Matua foi o lave kala pastor, matua oe o le, o le scribe, ah, pei e kele i o le kupu. Lagalaga tuli mai e le tupu i i i le malumalu, le le osi taulaga sili, le alii lea o Hilikia. A, o le manaia lena, ia, viia le Atua nei itula o le afiafi. Viia le Alii. Amen. Ia, ma mea uma lava ua faaputuina mai i le nuu e i latou o e leoleo i faitotoa. Oh. Wow, wow, wow. Ma ia latou avatu ai ia te i latou o e fai le galuega. Ia, viia le Atua. O e leoleo i le fale o Ieova. Ia, viia le Alii. Latou te avatu ai ia te i latou uma lava, ina ia, ina ia toe faasoo mea ua lepetia o le fale. O le aga le malumalu lea ko le wai ke lako inga ve i ko. A foi lea nga. Mea nga, mea nga ua lenga le aga. Ma le fepe ei o lau alii e luga o whaalo le malumalu mo le aga. Ki ngā ko le malumalu ala ai o kongula lafi e. Ia le Atua nei afiafi. Ia. Ia, ma latou avatu ai tufuga ma tufuga atifale ma e ati pa e faatauaʻi foʻi laʻau ma ma maa talaʻi, a, Ia. e faasoʻoaʻi le fale. Ae mai laia o le, o le savali a le tupu. Ae peitai, ua le faamasinoina i latou i tupe. Amene. Na tuuina atu ia te i latou, auā ua latou faia ma le faamaoni. Aleluia. Oka, oka, a. Lelei o le nuu. Toatele o le nuu. Toatele o le nuu. Tele o le au galulue, o le au leoleo, a. Ia. O le au atipā. Ia. A lea, fai mai ua latou faia ma le faamaoni. Ua le faamasinoina i latou. Ia, ia tupe na tuuina atu ia te i latou. A o le mea leai se tatou mea. Fofoga le pasta, o le manaia o le mea lea. Ae kikilo pei ona ou fai atu fofoga le in order le faiga e le tupu o le mea. A, ae kikilo i, e fa toaiga tagata le i. O tagata foi e leoleo, o ka, i le, i le malumalu, tama foi e le omai muamua tagata i i. Taimi i le first time, e omai e togi taulaga, la la i tama na e tu i tafatafa o pusa ia. A, ae ese foi la isi tagata i tua mai. A, e uma na mai e tama na pasi mai i isi aualii, a, na e fai mai o leoleo faitotoa, a. Amene. Avatu i le, ia faia le galuega, a, mai, o leoleo i le fale o Ieova. E ese le au leoleo faitotoa, e se tagata e leoleo i totonu o le a, o le malumalu. A, tusa o le aualii ia e leoleo, le leoleoa lea, le faitotoa, o latou na le taimi muamua le le talia ia, ia tupe ia omai ma tagata. A uma loa lana ao, na omai loa laia i le aualii ia ia, le leoleoa lea, le, le tino o le, o le foi lele o le malumalu, a, e le manaia ia foi lele in order, a, a in order se mea, a, o le matuai manaia lava, malamalama uma tagata, a, ae a alu loa faasapasui, nunumi foga le, ke iloa la le mea e oo i ai, faamasino loa la lea, ia tupe. Aisea? Leaga o lea ua le iloa po o fea ua alu i ai. Ah, ua o le mea, o le uiga tonu lava lena o le mea i le manaia i lau vaai ma lau faitau, Pastor. O le in order na fai e le tupu o mea ia. Ah, a o ai e faitaua? E faitau o le faitaulaga sili. Ah, Amen. Na uma loa lea ua uma, lea e fai mai lalo i le isi vaega lea, avatu ai loa lea ia i latou o e faia le galuega. Vaai, e le faapea e aumai loa i o, aumai lava aumai sao i i. A, e omai le auvaega ia e tutu i faitotoa i le mea lea i pusa. E uma aumai e le auvaega na lea e tutu i le faitotoa, i le auvaega lea e leoleoa le tino o le manumanu. A, e lua ituaiga leoleo lea i i. A uma loa lea, ia faatoa aumai loa laia i ai, ia i latou le, le faia le galuega. A, a o le mea atoa ma le mea manaia o lea i i, o le trust A, foi lea o le kupu ma hilikia, a, ua o ia nga lei le numera malo, a. O uma loa laia, a. Lea la fai mai loa laia, o le tagata mulimuli lava la lea e ave i ai. Lea la ua lea i le verse 5. O avatu i tufuga, tufuga atifale, atipa, a, ma le vaega ia e ka laau, a, ia, ma mea foi na tagata ia e ka mai, e ka le maa, a, maa kalai po maa talai na i tonu na. Tagata ia e ka mai maa i mauga, a, o fea mai, e mai, ua o maa na lea na aumai fill ai le gap lea, a, e le tau faasoo ai ia le, ia le malumalu, aua o lea ua leaga le malumalu. A, a o le manaia foi lele o le faiga, e manaia o se mea ae well organized. A, le a le ata o lena mea, ae le tupu i totonu o le Ekalesia. A, o le faifeau, a, o le sui faifeau, ia o le faifeau, sui faifeau lagolago, o le sui faifeau, a, ia faasolosolo ifo lea o le failautusi, teutupe, a, sau i lalo o le aufaigaluega, ia se i oo lava i lalo i le auvaega i le nuu lea e avatua ia tupe. Amen. A, o le ata uma lava lea e tupu i i, e le i faanunumi ifoga le na fai. A, na well plan, a, in order mea uma. Le mafaufau lelei o le tupu. A, le na, a lea ua, ua pule mai le tupu e tagata e faia. O ai, o le, o le osi taulaga sili. A, ia ma le, ma le, ma le, ma le tatou tama lea le scribe. A, pei o tama ia le, a, Ia. Tama ia le, o tama faamoemoeina ia e le tupu, a, o le tusi upu ma le osi taulaga sili, a, o Sefana ia ma le tagata lea e igoa ia Hilikia, a, pei o, a o le autu o le mea na ala ai ona manatu le tupu, foi lele toe faasoo ai le fale. Ia. Ua leaga le fale ua tatau ona, tatau ona faafou. A, ia o se, a aumai foi le itu i le tino ma le soifuaga lenei tou te soifua ai ma ola foi, e faapena uma lava tatou. A, tatou te vaai atu loa ua tau faaletonu le fale, pe ua tutulu, pe ua i ai se ni pupu tulou ia ni laupapa pe ua sau se vai i fea, o le mea lava lena e fai. A, sue loa le tupe, a, ia na tou te silafia, outou foi tuaa ma si o tatou atunuu, o le mea lena e fai e toeaiina, a, vili o le aualii la i Niu Sila, aemaise tupe vai lea ua sao mai le vai totonu i i le mea lea ou te moe ai. A, o se tala faataitai. Faapena uma lava le mea lea e tupu i i. A o le a le mea lea ua manao ai le tupu? O le vaai lea a le tupu i le malumalu. A, ua manaomia lava le toe faafou o le, a. A i ai la le mea tele lea na tupu i i. A, e le gata o le mea lea ua, foi lea lea ua, e i ai le mea tele lea na tupu i le fauga o le malumalu lea. A, e i ai le mea lea na maua e le aualii ia i totonu i i le taimi lea na lipea ai le malumalu. A, tasi la lea mea tatou te iloa ai, le loto o le tupu, e ese lava le loto o le tupu. O la e loto lava le tupu i galu, i le galuega a le Atua. A, e le gata, o le mea lea na maua i i, a, o le tusi, o le tusi o Tulafono. A, lea na maua i totonu i i, na maua e Hilikia, a, e Hilikia. Leaga o Hilikia e nofo i totonu o le malumalu, o i ea, o ia o le ositaulaga. Ae faapefea la i ei? Ia, lea na fai mai na alu atu le alii lea o Sefana a, alu atu, alu atu ma le pusa tupe, alu atu sasaa atu le pusa tupe, a. Foi lele i luma o le tupu, ia o le mea lea lea ua maua i lenei aso, king. A. Ok. Ia. Ok. A o le a sau fesili pe a faapea o Sefana? Ia, king. Ia. Ok. O le mea lea lea ua maua i lenei aso. Ia, Sefana. Ia. Le a foi e... E fia le mea nei lau kaka. Ok, ia alii ua, ua e kau gaoi au alii ae le fesili mai pe fia le mea lea ua sasaa. Sorry. Ua faalogo le tala. Ua latou le faamasinoina ia Sefana. A lea ua e faamasinoa mai au. Sorry, King. E vave au, e vave au kupu ai malolo. E vave koe sui kupu pō nei. O le isi mea manaia lea i ai i i foi lele o se ata ma se lesona mo tatou. Wow. Ia, i le Atua. Se o le mea lava lea tatou foi lele o le o le tau pei o le mea lea na e taua a, well prepare, well organized, well planned. Yes, yes, yes. Vaai ai le taimi na alu ai le feau auina e le tupu le tagata lea o Safana. Ia. O le a le mea na maua ai lea tagata aumai. Ia. Ia, o le mea lea i si a tatou mea. Ia. Ia, fai atu le aualii na e, e tai 10,000 mai a le tagata. Ia, a o si kama la o, pe a fua la si kama o Simi le toa 12 lana fanau. Ia, foi la lea, a. Ia, o fea la le koe loku. O fea la alu si kama o Simi e sue mai se 10,000. E leai ma se amount. Amene. O ka'u mai tonu i le mea lea mai ma tagata. A, o le manaia lena foi le tala i le Afioga Paia a le Atua ma le mea lea e tupu i le toe faafofoga o le falesa. E le faapea foi lele ua matua togitogi tuu mai foi lele faapea ia tai 10,000 le aiga. A, ia na lavea atu ai lava lea ma si aiga e leai ni tagata faigaluega. A, a la e o le a taumafai ia e faatutusa uma tagata, ae le faapena le aoaoga o le upu a le Atua. A, e le togipau, a, e le faatogipaua mea a le Atua, o mea a le Atua e fai i le loto malie. A, pei ona fai mai le tusi lena a Korinito, a, muamua Korinito, ia, mataupu e 9 foi pe 12 ea, a, fai mai o le, le, o le taulaga e fai i le loto malie. A, faapena le taulaga lea na fai ia Mose i le nuu i le taimi na omai ai. E aumai, aumai e amata ai ona fau ia lea, i le ato laau. A, sau e aumai, a, le a le mea e te malie e aumai, aumai. A, e le i faapea foi lea fai atu, ia tai pe sao foi lele, a, pei o le mea lea e tupu i nei ona po, a, ia e leai se mafeau i lena mea, a, afai o lau oe faiga lena, ia, pule oe. A o le upu a le Atua lea ma te faasoa atu ai, e le se, e le, e le o i ai se, a, se numera foi lele faanumera mai ma faatogipau mai mea a tagata e fai. A, pau lava le mea lea e tau mai, o tupe ua omai ma tagata e aumai i i. A, ia, o le a le tupe e te maua? O le a le mea ua foai atu e le Atua i lou lima po o lou aao? Ia, o mea na e osi ai le taulaga. A, ae le faapea foi lele taumafai lava ia, a, faatusatusa oe ma le isi tagata e toalima lana fanau faigaluega, a o oe, na o oe lea e te faigaluega. A, o lona uiga, a ave nei la e 5,000, ia e sau ua tuli i fafo i le hausi lou toalua ma lau fanau. A, Viia le Atua. O le manaia le order. A, foi lele mai le isi vaega, mai faitau a le isi vaega, a uma toa pasi atu i o i le isi vaega. A, ia uma loa laia, ia faatoa ave loa lea i o i le au kamuta. A, o latou la na e spend ina e faatau mai le laau, a, o laupapa pei o mea lea e faamatala mai e le verse 7, a, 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 verse 6, a, mai e avatu ai i tufoga. O le a le mea lea ua ave i tufuga? O tupe. Amene. A, fai mai, e avatu ai i tufuga. Ma tufuga atifale. Ia, ma tufuga atifale, ma e atipa, e faatau ai foi laau ma maatalai e faasoo ai le fale. O ai na ave i tupe? Na ave e le au tufuga, na ave e le au kamuta. A, ia na o lea o le au kamuta ia faatau mai ma, a. La lau ke iloa ia laau ma le tetele o laau. Ia o tatou Samoa. Ia faatali atu i i se i matua e faatau mai. O a mea la e manaomia? La kula faatau muamua le meaai ave la ko aiga i tupe. Kasi lea mea manaia. A le tino. Ia pe la koe faatau mai le mea taugofie. Ia, a foi lea lena. O le isi tagata ua ka vaai mea faapea, le isi ituaiga kamuta, kasi lea mea. A, o le isi kamuta, e oka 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 atu le oka a se aiga e fai se fale, a, ae ke vaai atu na o le kipi, tulou, a, kipi, kipi, kipi mai le aiga. E le, e le, foi lele, e le well organized, a, e le o faia foi lele, o la e i ai sona manatu foi lele, le tigaina o le aiga, a, foi lele, a lea ua avatu nei, oka, oka se uka, a, ia lea ua avatu na leua ane a, ia, kipi le laupapa, a, o la e aoga le isi afa o le laupapa, ia ae toe kipi se laupapa fou, a, pei e faapena le uiga o le, o le mea lea, ia, aemaise aoaoga mo tatou uma, a. Lea ua avatu atu le tupe i lima o le aukamuta, ia na oo loa lea o le aukamuta e vaai le, le a le umi, o le a le lapoa o le laau, a, e oo i maa. A, o le, o le manaia la o le mea lea pei o le manaia o le tala, a, lea ua uma ona organize le auvaega le, le e faitaua le tupe ma, a, le o atu ma le nuu i i, le aualii e fai totoa, le aualii e fai totoa e ave le tupe i le aualii ia e leoleo. A, ia na pasipasi mai loa laia, a, aumai loa laia e le au kamuta, a, ia na o loa laia o kamuta, vaai la i le manaia, a, ke maua la i i le fuaiupu lea 7 lea na faasoa atu ai pasta, a, fai mai, ae peitai ua le faamasinoina i latou i tupe. A, e se a le mea ua le faamasinoina ai, a, e hilikia, a, ma sevana ma le tupu ia ma auleoleo o le malumalu. E le mafuaaga, na ala ai na le faamasinoina e le aualii ia kamuta i tupe ia e ave i ai. A, pe sole, tele tele tupe na avatu sole ala kiki tele oka. Tele tele tupe na avatu alii ia lea ua fai mai e, Ua leai se tupe a lea e fia manao e faamalama ia lea e pupu mai i. A, e le mafuaaga na alai le faamasinoina e Hilikia ma Sefana ia ma le tupu ma le nuu ma le au leoleo o le malumalu i le au kamuta. Aisea? Lea la e maua ai i le fuaiupu lea. Ua latou le faamasinoina i latou i tupe na tuuina atu ia te i latou, auā na latou faia ma le faamaoni. Ua e vaai ai, le manaia, a, le manaia o le mea lea e tupu i i, i le au kamuta. Ia, a le tele o le au kamuta a tatou, ia e o ma gagā fao a aiga. A le gagā laupapa ma mea faapena, a. Ia nofo faatutumu latou taga i fao a nai aiga a, na o lea ma latou fai ai latou galuega i tua i o latou aiga. A, o lona uiga, faamaoni e leai ma se isi e gaoi. A, pe leai ma se isi e gagaia le tupe. Amen. O le a se aoaoga i i le mea lea, tele o le aoaoga lea i i mo tatou uma Samoa, lea ke maimoa mai le afiafi nei, faaikeke, aua ke aia le tupe e aumai e fai ai le malumalu o le Atua. A, a lea ua e faalogo i le afiafi lenei, o le a le fale lea e fai i i? E le se fale o Hilikia, a, e le se fale o Iosia, e le se fale o Sefana, o le fale o ai? O le fale o le Atua. A vai le faamaoni o tagata ma le au kamuta, a, lea ua le faamasinoa e, e le tupu, a, ma le ositaulaga, ia ma le tusi upu, ia le au kamuta, aisea? Leaga o la e iloa e faamaoni gata ia. A, ae faafefea tatou? A, faaeteete o le mea lea, o lou aia o tupe e fai ai le malumalu o le Atua pe fai ai le galuega a le Atua. Tulou Samoa i lenei afiafi. Leaga e i ai tagata ua, ua kiko se i tulou i mea faapea. Aisea? Mo le ai o tupe lea ua tau ai o faapea o tupe o le, o le lotu, o le tupe e fai ai le malumalu o le Atua, o le tupe e fai ai le falesa. A ua ai e le isi tagata. A, o fea la le mea e oo ai ituaiga tagata faapena, tulou Samoa i lenei afiafi? Leaga e moni lava lau tala lea e fai atu. Ia le alii. A, a o se aoaoga mo tatou, lea tatou te faia ia malumalu o le Atua ma falesa i totonu o nuu ma afioaga, ia o se aoaoga lea mo tatou uma. Ea, aoaoina mai le au kamuta lea. Mai le, le au kamuta lea, e le i faamasinoa e le tupu, a, ma le ositaulaga sili, ia ma le tusi upu. Aisea? Leaga la iloa ia ma tagata leoleo, tagata ia leoleoa ia le malumalu, la iloa tagata na e, ea, e faamaoni tagata ia, le au kamuta. O le lelei o le au kamuta. A ou te le iloa po o fea le nuu e aumai ai le au kamuta. Tau silafia e Pastor. Ia, viia le Atua. Lea la ko iki a uma, a, Pastor. Ia. Fea la le uta i ai? O le uta i le fuaiupu e 8, a. Ia, o le isi la mea lea, lea, lea ua, lea ua, o i la le manaia o le mea lea ua tupu i, a. Fai mai, ua fai atu Hilikia le faitaulaga sili ia Safana le tusi upu, a. Ua ou maua le tusi o le Tulafono i le fale o Ieova. Le mea la lea, lea ua, lea ua, a. Le, vai le leva na i ai i o, ae a na le faafoua le falesa, e na te le maua lava le tusi o le Tulafono. Oka, o le ositaulaga sili. A lea ua sofa mai ia Sefana. Uso, ke osi mea malie. Ua ou maua le tusi o Tulafono i. Ua ou tei. E laga ifoga le isi alaga lea. Ua aoga foi alii, ua aoga foi le Sefana. Ua aoga foi le mea lea ua manatu ai le kupu. Foi lea e faafou le tatou fale. Le fale o le Atua. Lea ua ua aoga lea ua maua ai le tusi lea o le Tulafono. Ia. O le a la sou finagalo? E aumai ke vaai ai pe ae aka alii. Ia sauni. Sauni ke alu e ave ia Iosia. Ua iloa. Oi oi, oi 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 Safana. Ia ua lelei. O ai oi le ingoa? Ia ua lelei le kia. O Safana, o le tusi upu. O oe le tusi upu ae a o au le o se taulaga sili. Lea ua fai atu i ai. Sole. Sef. Ia. Lea ua ou maua le tusi o Tulafono. Okay. Ua aoga foi le toe faafou o le... Sao a le isi toeaina. Oh. Ea, o le a lou finagalo, e avatu le tusi ia oe pe... Mai ou te le ave mai mo tino ua uma ona e faitau le tusi. E ou te le i faitaua. A o faitau ai foi, ua tatau ona ou faitau ai leaga o au o le o se taulaga sili. Okay. Ae sauni e te alu e ave le tusi i o ia Iosia. Okay. Ua iloa? Ia, o fea mea na maua ai le tusi? Na maua i o ke fuli atu o tamaiti o le isi ala. La sau kala fai mai a ua le ufa ku maua le tusi. Ko le leva li nga e nga o se kaulanga i e. Le, e le iloa e au po o le a le, le, le koiga o se kaulaga le ina ua se kaulaga le. Le aga le fai mai le tupu e toe fai le, e toe faafou le malumalu e le maua le tusi o le Tulafono. Ia mea le leaga ai o se kaulaga o le ika i konua. Vaai atu lau susuga Hilikia ua leva ona tatau ona tatala au laei o se taulaga. Ua leva ona tau tuli. A lea e te, a lea e te faia le galuega ma le le paia ma le... Leai, o lea e le i alu ese le paia ma le mamalu lea ia. Aua ke fia o se kaulaga sili. Ke ou kaua o ia Iosia. Ua le leva ngai kusi upu ae le le fai atu le kupu ke sau e fai kau kupe. Nang kele ia se ao. Ai lo le lei a le kupu. E le pasi lau maths. Ia le Atua, ai fai kali e, ia mai sa popo e vie le Atua nei tula o le afiafi, ia. Aleluia. Ia le Atua. O lea la tatou faagasolo i lalo i le me, i le tala, lea la ua maua le tusi. Lea la ua tau atu e Ilikia ia Sefana, lea ua maua le tusi o le Tulafono i. Na alu loa laia ma le tagata lea le tusi o le tupu. Ah. O atu loa fai le kupu, lea ua maua le tusi o le Tulafono i o. A, ia matua le, le faafou ia le malumalu. A, o i la, lea na faitau ai loa le tusi lea. E ese foi la le mea lea ua, lea la agai i ai le tala, foi lea, se i o tatou tilotilo, po o le a le, le mafaufau o le kupu o lea e fai le galuega. A, a lea ua maua le tusi, lea ua laku, ua laku le alii lea, lau le tusi i le kupu. Se i o tatou tilotilo la, po o le a le, le mafaufauga na oo i le kupu. Po o le a se lagona na oo i le kupu. O le manaia ia o le tala. Leaga o lea e fai le galuega, a o lea foi ua tulai mai le mea lea. A, pei o i la, na matuai faamalosia ai le loto o le kupu, a, i le Atua ma le fale o Ieova. Aisea? Leaga o lea ua faalogo. O lea ua faalogo i le, le, lea ua lau le Tusi Tulafono. A, Ia e faalogo atu, ae sole ese lava. A, o mea uma lava ia lea e fai mai i totonu o le Tusi Tulafono, e leai ma se isi o auga tama ma o latou tama na usitai i le upu lea a le Atua. Le mea la lea lea fai mai le Afioga Paia a le Atua, fai mai na tago loa le kupu saei ona ofi. A, aisea? Leaga ua faalogo atu ia le kupu i le, ua lau mai le Tusi Tulafono. A, tatou te le iloa po o le taimi lenei faatoa muamua lea. Faatoa faalogo ai foi le kupu ia, a, i le Tusi Tulafono lea, pei ua te'i i taliga o le kupu, a, le faitau mai, vae, sole, na matuai saei e le kupu ona ofi. A, a o lea e fai le galuega. A, e malie, e manaia ia o le, o le, o le tala. A, foi lele le mea le, le kupu i le mea lea na oo le kupu. A, lea ua saei ofu, ofu o le kupu. A, na ua lau mai loa la, e, e i ai la ma le isi mea, ia pasta, tuu atu ia i ua, ua ese foi la le isi mea lea la faasolo i ai le tala. Le isi mea lea o le a oo i ai le tala. O i tou te iloa ai, le toaiga mafaufau ma le toaiga mindset la i le kupu. O le kupu o la e mafaufau i le Atua. Fai le malumalu, faalogo i le Tulafono, saei, a. E i ai la le isi mea tele a, e i ai le isi move tele a le kupu lea e fai i lalo i i. Ia ma uma ai loa le tatou faasoa i lenei afiafi. Uiga atu lau susuga Pastor. Po o le a sau silasila i ai i le mea lea, a. Manaia tele. Te i kupu. Wow. Manaia tele le mea lea ua oo i ai le tatou faasoa. Viia le Atua. Ona o le loto o le o le tupu i le, i le galuega. Amene. A lea ua faitau mai le tusi o le Tulafono. Ia, e leai ma se isi o auga tama ia na Na faia le mea lea e tusa o le finagalo o le Atua. Amene. Lea la ua te i Iosia e faitau atu le tusi, sole. Matuai le fiafia lava le tupu. Le tiga na oo i le tagata o le Atua. Ia. Ina ua faitau atu le tusi. Ia lea la, sa ia loma ona ofu. Tautia, a. Matautia. E matuai matautia. Lea la ua, ia, masalo ka olo i ai, a. Ka olo i ai? A, ka olo la e amata mai le fuaiupu 12, o i lea na sui ai loa. Ia. A, manatua lea e fai le galuega. A lea ua faalogo le, le, le tupu i le Tulafono, Koi sui ai le mafaufau o le tupu, ese foi le mea lea na mafaufau ai le tupu. Amene. O i tatou te iloa ai, foi lea le tupu, e mata'u i le Atua. A, aua pei ona ma fai atu o le tupu o le tupu lelei. A, ae fanau mai tupu leaga. A, Aleluia. E lelei lona great grandfather o Esikia, ae fanau mai Esikia Manase, fanau e Manase Amone, le tama o le alii lea. Tusa la e lelei Esikia ae a la e ogatotonu ai ia Manase ma ma Amone i le tama o le alii, e leaga uma le toalua na. A lea ua fanau mai e Amone le tama lea, sole ese lava. A, le tagata lea. E i ai lona loto i le Atua. Amene. A, faafefea ona tatou iloa? Tatou te iloa i le faiga o le, o le manumanu. A, Hallelujah. a lea e fai le manumanu, o lea e fai le manumanu, o lea e fai le galuega e le i uma. A, a lea ua vaai, a lea ua, ua maua mai i le faiga o le galuega, ia le tusi o Tulafono. O lea la ua aumai loa e Hilikia ia Sefana, sau loa Sefana i aumai i le tupu, lea la na sau lau le tupu, ia lea la ua tou faalogo i ai. A, o le a, aisea le mea ua ala ai na, na saei e le tupu ona ofu? A, ua, o le tagata foi lele ua, ua maualalo lona loto. Amene. A, o le tagata foi lele ua salamo. A, o le tagata foi lele ua makaʻu i, i le Tulafono. E matua le Tulafono, aua, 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 aua. A, e aua e ke oki ai, aua e ke oki ai, aua e ke oki ai, aua e ke oki ai. Aua ke faia le mea lea, aua ke faia le mea lea e oki ai oe. A, a le a le mea lea na fai i, lea fai mai ia le kupu. Foi lele, e leai, e le, e le i tausia pei ona saunoa foi Pastor, a, e leai ma se isi o ngā tamā, o tātou tamā na, na usitai i upu ia ua faalogo ai le kupu i le aso lea. A, lea la e silafia lelei e le tupu. Ia lea la, lea, le, faalogo la i le isi mou la lea le tupu lea ua, lea ua, ua fai mai i le faaipuga e 13 ea, Pastor. A, o le 12, a, ka faitaua la, ona fai atu ai lea o le tupu iā Hilikia le faitaulaga, ma Aikamo le atalii o Safana, ma Akapora le atalii o Mekaia, ma Safana le tusiupu, atoa ma Asia le auauna a le tupu, ua faapea atu, O ia outou inā fesili atu iā Ieova mo aʻu ma le nuu atoa ma Iuta uma lava i upu o le tusi nei ua maua, auā e tele lava le toasā o Ieova iā te i tatou, auā ua le faalogo o tatou tamā i upu o lenei tusi, ina ia faia ia tusa ma mea uma ua tusia mai ai iā te i tatou. Amene. O le a le mea lea ua manaia o le manaoga o le kupu? A. O ia, o le nuu, o Saiuka, a. O le a le mea lea manaia o le kupu? Fesili. Hei, o le fesili i le Atua. Amene. O le manaoga lea o le kupu. Vaai, a o lea e fai le galuega. A. O lona uiga, e le o faamatala mai pe na fai ai le galuega pe na tuu. A. Keiloga na fai ai le galuega, ae fai la ma le mea lea. A, ea, e o e fono tatalo, a, e o e fesili i le Atua. A, a le faamuamua mai e le kupu ia. A, fai mai o kou o, le lau mai ngō tagata ia i. A, kou o kou ke fesili i le Atua mo aʻu, a, ma le nuu, ia ma Saiuka uma. A, e uiga i le tusi lea. A, le tusi lea ua matou faalogo i ai. E foliga mai, e leai faia ma usitaia e a foi le, e, e toʻiʻiga ma o tatou tama le tusi lea. E leai ma se isi na usitai a, i upu le fai mai tonu o le tusi lea. A, ae o, o ia alii. Ia ua lelei lau Afioga i le Faitaulaga Sili. Laku ma kongi aku le kaofu masae ngai ko lame. Ia kua ku lau susuga. Kua ku lau susuga pastor. Ia le Atua nei afiafi. O lea ua saili tatalo. Ah. Amene. O lea ua saili i le saili atu i le Atua. Ia, amene. Leaga lea ua Ua faalogo le tupu i le faitauga mea o le tusi. Auā ua le faalogo o tatou tamā i upu o lenei tusi. Amene. Ina ia faia ia tusa ma mea uma ua tusia mai ai ia te i tatou. Lea la ua alu loa le savali. Tatalo loa. Tatalo mo, tatalo mo au. Saili, a. Atoa mai uta uma lava i upu o lenei tusi. Ia la la ua tatalo, a. La ua saili. La ua saili i le Atua. A, se i tatou faalogo la, po o fea o i ai le aualii ia. E saili i ai. Faitau atu lea foi upu e 14, fai mai. Ona o atu ai lea o Hilikia le faitaulaga, lea la e muamua lava tatou tama o Hilikia, a, o Hilikia le faitaulaga ma Aika Asaia ia Ulata le perofeta fafine, le ava Saluma le atalii o Tikeva, le atalii o Areasa, o le na tausi i Ofu, sa nofo o ia i Ierusalema i le mea e taua o le lua o aai, ua latou tautala ma ia. O ai lea ua o i ai? Lea ua o le perofeta. O ai le perofeta? Sole o le perofeta fafine. I fea? I uta. O le fesili, o fea o i ai tatou perofeta tamaloa? Ah. Tatalo ai o le perofeta fafine. A leai leaga o le mea mai le Atua. Amene. O le perofeta o le perofeta a le Atua. O fea le nofo, e le nofo i Ierusalema. Lea le na te tausia ofu. Ah. Amene. O ai ia ofu? Ia le le po i ofu o isi kupu ia nga uma. Ah. Hallelujah. O le perofeta. Amen. O le perofeta nga o i ele i o i sisi mea. Le ua o fa mai o fesili le Atua. Ia la la sao a. Ah. Amene. O i kau ke iloa ai, a kukupu ni mea faapea i totonu o le nuu o le Atua, e le fesili i se ositaulaga sili. Pe fesili i se a? I se tusi upu, po o se kupu. O ai e fesili ai le nuu? O le perofeta. Amene. Aisea? Leaga o ia na e ku i le va o le Atua ma le nuu. Hallelujah. O ia lena e middleman. O ia na e aumai ai e le Atua feau i le perofeta, perofeta lea i le nuu. A fia mananao le nuu i se mea i le Atua, e omai e sue le perofeta, o le perofeta la i le Atua. Ae vaai le perofeta lea i i, o le fafine. O le tele ia le fesili o lea mea. A, se aoaoga mo, mo tatou uma. Se vaai le nuu tele. A le, a le, fai mai le Afioga Paia a le Atua, fai mai o le perofeta fafine. Amene. Lea ua o i ai le Ositaulaga Sili, e iloa le Ositaulaga Sili, a, lona, le situation la ma le, ma le position la e tu ai ia, a. E le o, e le o ia o se middleman, a, faapena foi le Tusi Upu. Lea ua omai sao lava le tagata e tatau ona o i ai, o le tagata e tu i le va o le nuu ma le Atua. A, lea la ua omai fesili i ai, a, Ulets. Ulata. Ua sao ia ngā whapālangi o le ngō Ia, a kari. Hallelujah. Ulata. Ulata. Mako mai ngā kuri mai mako le kupu. Okay. E osia. E fesili mai ia oe e uiga le leaga maua ia le le tusi Tulafono i o i le faiga o le o le falesa. Lea la na mato atu lau atu i le kupu. Ia la la e ua kukulu lava le kupu, ua saei e, e kupu lona ovalo. Okay. Le ala lea ua matou solivale mai ai ia, ia lou maoka, o e tagata o le Atua. Siligia la ia lau susuga, foi lea e ina ia saili la i le Atua. A, foi lea e uiga iā ia, ia ma, ma le nuu, ma le tatou nuu, ia ma, ma le tatou tribe, sa i uta. Le ala lea na matou solivalea mai lou maoka Ulata. A fea le toeaina? Toeaina lea. Na fai atu, na fai atu tagata ia na auina mai outou a e sau na fesili mai na pe po fea toeaina. Ua uma le savali na tou o mai. Ia. Okay. O le mea na matou o mai ai, ia te oe perofeta. Lea na fesili atu lava fia iloa pe o le mea ua, ua maliu toeaina po o le mea na e te single. Okay. A ua uma loa le feau na tou omai e. Ia. Aua ne i toe sisi mea i tua atu. A ia outou fai atu i tagata na uiina mai outou, ia te au. Ia. O lo o faapea ona fetalai mai o Ieova. Ia. Faauta. Ia. O le a ou aumaia se malaia i lenei mea atoa, ma e o nonofo ai. O upu uma lava o le tusi na faitauina e le tupu o Iuta. Ia. Auā ua latou tuua au, ae faamu mea manogi Atua ese. Ea, ea. Ina ia latou faaonoono mai ia te au i mea uma ua faia e o latou lima. O le mea lea, o le a mū ai lava loʻu ita i lenei mea, e le tineia lava. Faafetai. Fafo ma le mafa. Ui fai le anga le mea o le a oi a mākou ma mākou whāngau. Whekangisi no, a. Oi whekangisi, a. E a vi e le tua nei afiafi, a. O le manaia ia o si kala lea ma ke faasoa atu ai i le afiafi nei, a. I le kupu lea o Iosia. A. Ua e vaai le, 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 le a foi le, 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 le loto o le, o le tupu. O le loto o le tagata foi le le gaugau i le Atua. Ia le alii. A, lea ua, ua fai le toe lipea le malumalu. A, ia lea ua aofia uma tagata. A, faatutusa uma, aua ne i leai se isi e le togia sana maa. A, aumai le faiga o le, a, le organise ina o le, o le faiga o le galuega. A, lea in order lelei, plan lelei, well plan. A, o le mea foi la lea na, na manaia ai le plan ina e le tupu o le, o le faiga o le malumalu, e leai ma se isi na complain. A, o le nuu foi e faapea, sole, a mea alii lena au kamuka alii e tele mea o le totogi koe o tele mea o le fafaga koe, a, leai ma se mea faapena. A, a o le fai mai le Afioga Paia a le Atua, fai mai ua latou le faamasinoina le au kamuka. Aisea? Leaga o la e tilotilo e faamaoni. A, a oo e uma le galuega, e le oo ma ni fao a, foi lele le faiga o le malumalu, a, pe o ma uu atu ni iuamea po o ni laupapa, a, aisea? E faamaoni. A, lea la ua faifai le malumalu, a lea la ua maua ai ma le tusi lea pei ona ma faasoa atu, a, ia vaai le leva na ositaulaga i i lea tagata o Hilikia, ae a na le toe faafoua nei le malumalu, e na, e na te le iloa le tusi lea. O lea ua leva ona fia sau i fafo le tusi lea. A, a le uiga o la e taomia i lalo o se papa po o se a. Ua avea la le toe faafouga o le fale, lea na maua ai le tusi tulafono lea. A, lea la ua aumai aumai le tupu, ae lau mai le tupu, o le tupu e i ai lona loto i le Atua. A, o le a le mea lea, e le fai le galuega, na ala ona fai le galuega e toe faafou le, a, ona o le a, lea fai mai, o le tagata na savali, a, i ala o, o lona tama o Kavika. Na faia le amiotonu i luma o le Atua na savali e pei o lona tama o Kavika. O lea ua faatusa ia Kavika ae tiai lona tama o Amone. Viia le Alii. Aisea? Laga o Kavika o le tupu lelei, o le tupu amiotonu. A o lona tama, na o le lua tausaga na tupu ai oti loa. Aisea? E le o se tagata amiotonu. O le tupu amio leaga. A lea ua sau i i, lea ua faaiu i, lea ua faaiu ia Kavika. Ae tipi tatou Amoni, i le tama moni o le tagata lea o Iosia. A, ua e vaai la i ai e pei ona ma faasoa atu. Lea ua maua le tusi, lea ua nofo ma senti oe, mai oe e saili ia Ieova. Amene. A, ia lea e iloa lelei ia e tagata ia le mea e o i ai. O fea e o i ai? O la e o i le faifeau, o la e o i le perofeta. A, a o le perofeta o le perofeta fafine. E le o se tamaloa. A, o le mea e manaia ai le tala lea ia au pe a fua i ai, O lea na o atu tau i ai, na tuli mai matou e, a, e le tupu e a ma a ma a ma a ma a ma a, a, saili i le Atua, foi lele mo au, ia ma le nuu ma, ma Saiuka, a, ona o le tusi lea, lea ua faitau atu nei, e le i tausia, e le i usitaia e, a, e tatou tama, ia upu uma o le tusi lea. Po o le a la se, a, o le a la sau tali. Ae o atu, ua leva ona iloa e le perofeta le tali. Apala. Ia. Ikia. Ia. Ia outou fai atu tupu. Na auina mai outou ia te au. Ia. O lo o faapea ona fetalai mai o Ieova. Ia, saunoa ia. Faauta. Ia. O le a ou aumaia se malaia i lenei mea atoa. Ea, ea. Ma e o nonofo ai. Ea, ea, O upu uma lava o le tusi na faitauina e le tupu o Iuta. Ia. Auā ua latou tuua aʻu, ae faamu mea manogi i Atua ese. Ua latou faaonoono mai ia te aʻu i mea uma ua faia e o latou lima. Viia le Atua. O le mea lea, o le a mu ai lava loʻu ita i lenei mea, e le tineia lava. A o le tupu o Iuta, na auina mai outou, e fesili ia Ieova, ia faapea ona outou fai atu ia te ia. Maogi ma faamaoni. O lo o faapea ona fetalai mai o Ieova le Atua o Isaraelu. Ia, saunoa ia Ulata. I upu na e faalogo ai. Ia. Auā ua malūlū lou loto. Ia. Ma ua e faamaualalo oe i luma o Ieova. Ia, ia. Ina ua e faalogologo i mea na ou fai atu ai lenei mea. Ia. Ma e nonofo ai. E faatafunaina i latou ma fetuina. Ia, saunoa ia Ulata. Ua e saeia foi i ou ofu. Ia. Ma e tagi i ou luma. O lo o fetalai mai Ieova, ua ou faalogo ai lava. O lenei. Ia. Herekia. Ia. Safana. Ia lea. Faauta ea. Ou te faaopoopoina atu oe i ou tama. Faafetai. E oo atu foi oe i lou tuuga mau ma le filemu. Ae le iloa e oe le malaia uma. Ua ou te aumaia i lenei mea. Faafetai. Ona latou toe ta'u mai ai lea i le tupu. Faavave! Faafetai Ulata. Matou talitonu i upu uma na e te saunoa mai ai. Tasi lava le mea lea e pei e tau faaletonu, o lou leo, e te leo tamā. E me te le faaleo fafine mai ai. Ia viia le Atua. Samoa. Ia. Ia saunoa. Ia. Ia. Amuia e le vaai mai. Ia. Ae faatuatua mai pea ia te Viia le Atua. Ia, talitonu o le iuga lea o le, o le tatou tala. Ah. Amene. O upu ia. Na taunuu lava. Ah. Ia le alii. Na, na uki filemu lava le tupu lea. Ah. La e te maua i tua le nofoaiga a tupu. Ia, aisea, leaga a le tau mai ai i, Amene. le tau mai ai i e le Atua. Ae na fai mai na faamaualalo na saei, a, lou ofu ma e faamaualalo, ma e faia upu ma, a, mea lelei ia na fai e le tupu lea. A, a o le nuu, leai e le tuua lava le mea lea ua uma ona, a, lea ua uma ona filifili e le Atua e oo e oo i le nuu lea. Aisea? E mo le mea lava lea o le ifo i tupua. A, ma o foi lea i luga o mea maualuluga, ia ma ifo ai ma mulilua i, i tupua. Ma faaonoono i le Atua. Ia, faaonoono ai i le Atua. A o le, a le chapter atoa, lea e faamatala, lea e tau mai ai le, a, ua tau mai e le Atua ia le iuga o le tupu, ia. Aisea? Leaga lea na faamaulalo le tupu. A, ia ma ana galuega lelei lea na fai. A, lea tau saei o, lea tau tala i le loto, a, o saei ia le ofu a saei le loto. A, ia mo tatou, ia o lena. Samoa, ia, o lena. O tatou, ia, e fai outou, e fai outou Isaraelu, a lea ua tuli ai au e pefeka. Ia, viia le Atua nei afiafi. O lona uiga, a, Ia. O lona uiga na o le tupu ana sao. Ai ka nga mu sa fana mu foi mai kia. Ia, viia le Atua. E pei se isi mea ua lea ua uma i i, e, malamalama le tala ma le chapter lea. A, foi lea i, i le mea lelei ma le tupu amio lelei, o le tupu sa i ai lona loto i le Atua ma le galuega a le Atua. A, ma lona nuu ma ona tagata. A, Vaai le alofa o le tupu, a, o e fesili i le Atua, mo au, ma le nuu, ma sa Iuta uma, ma le tribe. A, ia a lea ua fesili atu, e o atu, ua leva ona iloa e Ulata, vai, ua leva ona, leva alii na e, a, a, my auntie. Loa au o le king, e le o se man. Ua leva ona ou faatali atu ia te outou. Ia. Ua leva ona tapena e le Atua le afi e mu ai outou. Oi, o le a toe fai foi. Ngara ko manaia mai lou leo. A ko kau nice mai lou leo. A lou leo muamua, kau fefe foga le ui a le i oo mai le afi. Aleluia. Ia le Atua. Amen. Viia le Atua i lenei afiafi. Ia, viia le Atua. O le matagofie o le mea lea, o le sailiga a le tupu. Ia. A fua i luma i le galuega, o lea ua see le galuega. Ia. O lea ua, ua leai ma se mea o faaletonu. Ah. Uia. Auā o ngā foi le toe faiga o le malumalu. Ia. E fuli atu le ala la e taatia mai le pese. A le leva na ositaulaga ai lau kama o hilikia. O le leva na e ositaulaga alii kele. Le o kemi no kele kulaʻi me kemi. Na uma loa hilikia o au no. Malo liu lata. O le manaia la o le o le faaiuga o le tala, a. Ia, viia le Atua. Ko a le fia ilikia. Ko a le fia mu ai le afi e. E leai ni tagata tele foi lele, pau lava le mea le pei se Mystery, pei se curse foi lele le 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 i kogo o le kala, o le o le mea o le upu lea ua fai mai ai le perofeta. Amene. Ae manatua e le i tupu, a, ia a lea ua muamua ua ahead ia ia le fetalaiga a le Atua, a ae le i oo i le taimi e tupu ai, tupu ai le mea lea, le mu o le nuu, a. Aua o le kupu lea numera 14, 15, 17, a. Toe tolu lava la kupu lea totoe. Saulo ma Nepukanesa ave faatagata o taua loa ia ia Saiuta, po o le Southern Kingdom. Aua e 20 kupu uma loa. A. Ia, o, a o Iosia, ia na tupuga mai ai la tagata, lea na i ai le tagata mulimuli a le kupu mulimuli igoa ia Setekaia. A. O le kupu mulimuli lava o Isaraelu, ia a o tagata uma na fanau mai le i le tagata lea le kupu lelei lea o Iosia. A, ia a le kupu foi lea, ia e malie foi le tupu, a. E foi lele o le kupu lea na oso vale i le taua, a. Sau ia Farao Neko, a, sau e alu kau ma Papelonia, a e oso vale ai le kupu lea. A, e tiga na fai atu ia, ia Farao, ou te oso vale, e le o oe, e le, e ese le aiga lea ou te sau ma te kau, ae oso vale ai lava le kupu lea. O le mea lena na ala ai ona oti le kupu lea. A, ia, toe maua se isi soosooga o le aso Lulu. A, a o le taimi lenei, masalo o le a faagata ai i i. A, maua se isi soosooga o le tatou tala lea. Ia, agalelei mai le Atua i lenei afiafi. O le a se upu se tala ua, ua misi i le ma faasoa i le afiafi lenei, le tatalo, agalelei le Agaga Paia o le Atua ma faaatoa atu ia i lou finagalo ma lou mafaufau i le tala lenei, aua e i ai le manatu ma le talitonuga e aoga mo tatou uma, a, ina ia, ina ia i ai lo tatou loto i le Atua. A, aua a i ai lou loto i le Atua, ia e mafai ona e faia mea uma. A, pei o le mea lea na fai e le nuu. A, ia, ma mea ia, mea ia na fai e le kupu, a, fai ia le malumalu, fai falesa, o a mea uma, a, ia ma ava foi i le, i le perofeta, aua e le i teena e le, e le kupu upu ia na aumai ma le aualii ia, upu a si ou tuafafine lea o Ulata. Ia e agalelei mai le Atua i lenei afiafi. Masalo o le a faagata mai i i tatou polokalame, a Pastor? Ia. I lenei afiafi pe i ai se mea toe fia saunoa ai, ia ona tapunia aloaia lea o le tatou mataupu lea ma le agaga faaaloalo. Viia le Atua. Amen. Ia, momoli atu foi le agaga faafetai tele i le tatou aiga Samoa le atunuu pele. Faapea foi le tino Keriso i lenei vaega o le afiafi. Ia tatou faalogologo ma le totoa i afioga a le Atua ina ia mafai ona toe siaki o tatou tagata, toe vaavaai le Alii, ma tatou fesili i le Atua, aua o le upu manaia lea i ai i i, ua latou faaonoono mai ia te au i mea uma ua faia e o latou lima. Amene. Mea lea e le mavae ai lou toasa i lenei mea ma lenei nuu atoa. Viia le Atua. A o le manaia ia o le faaiuga o le tala, a, e fai mai foi, e fai atu la i le tupu, Ia, e te foi le tuugamau ma le filemu. A, upu na le faauma ai ia le, ia le fetalai mai o le Atua i le perofeta. I le aualii ia na, le na auina le tupu e o e saili. Hilikia ma Sefana. A, ia le Atua. Mai ua e faamaualalo oe i oʻu luma. Amene. Ina ua e faalogologo i mea na ou fai atu ai i lenei mea, ma e nonofo ai. A, ma e nonofo ai. Mea la lea, ua, ua ou lagonaina lau tagi. Aleluia. Ua ou faalogo ai lava. Ia. Talia e le Atua. Ioe, faafofogaina e le Atua. Lea la fai mai loa laia o, o le faaiuga o le tatou. E oo atu foi oe i lou tuugamau ma le filemu, ae le iloa e oe le malaia uma ua. Na oo le uelii. Ou te aumaia i lenei mea. Amene. Samoa, o le tatou laoai lena a le Tupu i lenei afiafi. Ia le Atua. Manaia vaega ia e tolu na taua. Well prepare, well organized, well planned. Amene. A o fea tatou te maua Praise the Lord. Ina ua tatou fesili i le Atua. Ina ua tatou faalagolago i le Atua i Lana taitaiga Viia le Alii. mo i tatou i Praise the Lana Lord. feau ma Lana galuega. Momoli atu le faafetai tele lava i lenei aso, aemaise Ia, foi viia le le Atua. auauna a le Atua sa latou sa mai foi le taeao, o le Viia le aoauli Alii. aemaise o lenei vaega o le afiafi. Momoli atu le agaga faafetai tele i la outou lagolago, i la outou tatalo, aemaise foi o la outou tapuaiga, ia ua iu manuia ai le polokalame, aemaise o le auaunaga i lenei aso. Ia o le taualuga ai foi lea o le tatou auaunaga. Ia Viia le e Atua. ia te au nei ma le susuga i le toeaina ia Leatinuu, ma te alofa tele atu ia te outou. Ia tuuina atu pea i lau susuga Leatinuu, aua foi se tatou talosaga i lenei afiafi, ia ma faamaeaina ai foi le tatou polokalame ma le agaga faaaloalo. Ia faafetai Pastor. Ia, e i ai le manatu o le a faagata mai i tatou polokalame. E i ai le talitonuga nei afiafi, ia ua faamanuia atu ia le agaga o le Atua ia e ala i lau faalogo nei afiafi, ia i le upu a le Atua. E lelei lava ona logologoina pea ia ma ia tatou faatuatua. Ia, e i ai le manatu e le atoa se ma faasoa. O pau lava lea o se mea ua mailoa e maua ia, ia e nei se talo tuu atu le Agaga Paia na te faaatoa ia ma faailoa ia ma aoao atu ia le, le loto o le, o le upu a le Atua ia i outou finagalo ia ma loto o lenei afiafi. A o le taimi nei, o le a tatou faaiu se tatalo. Aleluia. Ieova e le Atua o lo matou Tama, maea nei le galuega e le atoa, e le maeaea, a i maua o au auauna lo matou Atua. Tama ua ma tatalo, ia lafoai atu i lau afio i lenei afiafi Agaga Paia, ia e faamalamalama, ia e faailoa, ia e faamatala i mafaufau ma loto o lou nuu ma ou tagata i le afiafi nei, le uiga, le maualuga, le lautele ma le loloto o lau upu, ina ia faamalosia ai i matou uma, aemaise o le tino o Keriso, ina ia tasi le tino o Keriso. Amene. Ae o le sili o ia mea uma lo matou Atua, ia laveaina se agaga mo lo Malo o lo matou Atua. A lautele le Malo o le Atua, le Malo o lau Afio, ona laitiiti lea o le Malo o le pouliuli. Lele ia lo matou Atua. Ia, o le ma tatalo lea. Se upu se tala ua ma faasoa i le afiafi lenei, ua le tautamalii i lau faafofoga lo matou Atua. Se i e alofa mai. Faamagalo mai i maua o au auauna. A ia foi atu mea uma i lau afio nei afiafi. Ia matua viia ai o lau afio e faavavau. Tama o le ma tatalo lea, lele ia nei afiafi. Auala o le a savalia mau ia i luga o le ala. Toe foi atu i aiga lo matou Atua, agalelei mai lau afio. Puipui ma e leoleo o lo matou ola i luga o le ala. Taunuu i aiga, matou te toe faafoi atu lava le viiga i lau afio. Nei afiafi Tama faamanuia le tino o Keriso. Hallelujah. Lau Ekalesia, le au paia, le au pele, le au faatuatua, uso ma tuafafine i le Alii, o e o lo o maimoa mai ma faalogologo mai i le afiafi nei, i le folafolaina o lau upu lo matou Atua. Se i e matua e faamanuia i ou tagata ma lau Ekalesia paia ia i lenei afiafi. La ma tatalo lea Tama ua ma tatalo ma valaau atu ai nei, le suafa pele, le suafa paia, o le suafa silisili ese, le suafa e maualuga, e loloto, e lautele, le suafa o lo o tumu i le alofa ma le alofa mutimuti vale, le suafa lea o lo matou Alii o Iesu Keriso, ua ma tatalo ma valaau atu ai nei. Amene ma amene ma amene. Amen. Ia, mai ia te au nei le Atinuu Malo Fomufulu, faapea le susuga i le Alii Faatonu, Pastor Mike Buretta, ia ma te faatofa atu Samoa, ia lenei itula o le afiafi, tofa soifua Samoa. O lea ua toe nei o se anga Taunu'u tamo'omo'oga I le faitauga o le 2000 Le 2000 tausaga o le alofa. i sisi a'e ia le fua o le saolotoga. Auē. Lava lava nei ia te i matou Ieova e. A ia tuuina atu iā oe le viiga ma le mamalu, auā o oe o le Tupu o tupu, le Mataisau oe o mea uma. O papatiso ai le Metotisi i faamanuiaga. A ua lava nei ia te i matou Ieova e. A ia tuuina atu iā oe le viiga ma le mamalu, auā o oe o le Tupu o tupu, le Mataisau oe o mea uma. Ua papatiso ai le Metotisi i faamanuiaga. Hey sis, where you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet. I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across Upolu and Savai'i. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa Mtala, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your Mtala account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For Mtala, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa Mtala, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your Mtala registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your Mtala account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan.